Tere, mina olen Kris Eglitee, ehtebrändi New Vintage by Kris, asutaja ja disainer. Ja täna räägin natukene võib-olla siis sellest, et kuidas tekkis minu koost Dr. Hauska Meidi kollektsiooniga Purple Light ja millest ma inspireerusin ja minu nagu mõtted ja ideed, et kust see tore koostöö tuli. Kõigepealt sai vist lugu sellest algus, et Dr. Hauska pöördus minu poole, et ma mõtleksin ja vaataksin, et kas mul tekib mingid ideid seoses nende uue kevadel välja tuleva limiteeritud kollektsiooniga. Ja mul oli nagu igal väiksel tüdrukul uudselt lõbus ja lahe neid uusi meigitooteid katsetada, vaadata. Ja see lugu ei piirdunud mitte ainult selle meigi osaga, vaid tegelikult hästi palju on siin sellisel inspiratsiooni osal sellel just sellel Rootsi kunstnikul, kes tegelikult need pakid tegi. Ja kihvt oli seda lugu näha ja seda naist selle loo taga ja see, kuidas need värvid tema jaoks elama hakkasid ja see, kuidas kõik see väline pakend ja see sisu ja kogu see Purple Lighti lugu nagu läks tegelikult elama tänu sellele naisele. Ja hästi palju sellest nagu minu sellest inspiratsioonist, et miks just selline disain või miks just selline kivi oli tegelikult seotud ka siis natukene selle tüpaažiga või selle naisega, kes selle kunstnikuga, kes on nende pakendite loomise taga. Ja õnneks oli tegemist nii-öelda peaaegu, et mu lemmik värvidega, mis olid siis selline lillakas ja sinakas ja ta oli need kokku loonud sellisel fantastilisel moel ja seal, kui ma nägin seda klippi, kuidas ta kogu tema seda loomisprotsessi, siis see on midagi sellist, mis on alati hästi inspireeriv, kui sa näed kedagi teist nii-öelda selles oma loomingu sees ja kuidas kõik see värvimaailm nagu hakkab elama tegelikult. Ja samast on hästi Skandinaavia tüüp. Nii-öelda kohe mulle tekkis see, et kindlasti need tooted või need ehted, mis võiksid sinna juurde minna, võiksid olla kuidagi sellised natuke minimalistlikud ja natukene sellised nagu nii-öelda lihtsad, et need saaks nagu igapäevaselt kanda ja ma täiesti nagu kujutasin teda neid kandmas ette. Ja mis ma sealt nagu veel võib-olla välja lugasin, oligi see, et ta võib olla sinne tagasihoidlik, aga siis võiks nagu midagi olla, mis annab sellise väikse sära. Ja sellest järgmine samm oli tegelikult kohes need värvid ise ja see sõnum või see nimetus, see Purple Light, mis mul nagu ei olnud hetkeks kahtlust, et see peaks ametüstiga olema, sest ametüst on just selline müstiline natukene ja minu jaoks üldse lilla värv tegelikult on kuidagi hästi kui naiselik värv ja kuidagi naistega seotud ja mitte, et nüüd mehed ei või lilla klipsu kanda, eks ole, aga see lilla värv ise kuidagi ja ametüsti kivid on selline hästi natuke nagu nõidade kivi või võlurite kivi ja see nagu minu jaoks nii haakus kogu selle teemaga, et üldse nagu naised loomingus, eks ole, ja meik ja minu jaoks hetkega tuli kohe see välja, et tegelikult me iga ommik kõik nii-öelda alustame väikeste kunstnikena nii-öelda maalime omale näo pähe ja see, mida me sellega tahame väljendada, on iga ühe jaoks hästi erinev ja hästi loominguline protsess tegelikult. Seal need väiksed sellised nagu nüansid hakkasid tulema ja siis teine samm oli, kui ma hakkasin mõtlema nendest võib-olla, et kuhu siis, kuidas seda ametüsti kasutada, oli see, et ma võtsin nagu kuidagi koheselt oli teine selline suur loominguline eeskuju, kes on võib-olla tüpaasilt täiesti teine Coco Chanel, eks ole, aga mulle just meeldis nagu see, et tegelikult kui me vaatame siis kogu see meikimine ja see naiselik olemine ja tema poolt tulid nagu just selline minimalistlik disain, aga samas selline väga-väga selline naiselik nants, ehk siis need meie kõrvarõngad kokko, mis me sinna juurde tegime ja petit kokko kaelakee ja nii edasi, et nad just võiksidki olla sellised pisikesed noodid, et sa teed selle ommikul nii-öelda oma maalid omale heas mõttes näo pähe ja lisad need väikesed sellised nüansid, siis sellised ametüsti väiksed kõrvarõngad ja kuidagi ma näen, et see
see naine ka siis riietuselt ja olemuselt on täpselt selline, et sa lähed hommikul ja sa ei tea, kuhu see päev siin nagu viib, eks ole. Aga sellised kulgevad, hõljuvad naised, natuke see maagilised. Et see oli see, kus nagu minu lugu hakkas siis edasi liikuma selle võrratu Rootsi kunstniku loost.